Gusii nigo bono ya ni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkie nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio kurentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuo Gusii. Biamono mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV ne magaro bengia elio ogendere tukurigeria gateseni kiona mbeye mu kyomo no bwikigusi akiro cyaragire kideka kitikale tange 22 chike kinsainye ecyubutuko gwa rero ase television yao na mbeye mo yumo no bwikigusi ya Ndizi TV nere naro yaito butambe karo twakorire amangana majya kila litukule Jumamosi ni gatogoso ya masemo asumurubirio bw'Ekeumbu eri tonyara gukwana ari atolengete ntwebu no Gusii na boigo mwanyagetinge engima asumurubirio bw'Ekeumbu ni gotokwanira amangana siasa mono nganene na begweta na indi twakwanira kurinde mono ni goro ya siasa tugukwanira kabisa bya mono kegima kiagera omogeni ito ni gaigete mapema kegima na tugukwa na iga nigo aikirega iga kigima na ngate kwa mororire gaiga onye petroniro kobekire bichaye umugeni ito ikirega iga muna litwate abakigima igobono nigo tuguchigoso asingana ya ito ya bono mugoroba enkwana tukwana igo ya magendero ye constituency ya west constituency ya rule west Mugirango kurwali county ya Nyamira na tukwana mono emarogoba ya bono nabo siasa cia Kenya na chigendrete goika chinga kichi iga so SMS yao olikiriboli yao na boigo Facebook na YouTube ga butore live elinde bono otokwanere asenchire renkia tigangariganie mweshimiwa gaiga elinde bono tokwanere amangana ayo asenchira erenkia kigima mweshimiwa boirire bya undoje boirire bya no mokongore matoke Ndizi TV asante bya sana incha soko nyarigania kwanza wairire kiara gwachete before election kura chitara kwa lingi nyorete inside to kareta manganai so lingi nyorete na go kirikuirana okay the anniversary ingim na ndimna ritwa kwa ne densaria ugatebanga ase ikire mnoroche bintu goikabichko babia bintu yego igatwara ko bikora bisumairi esabu na ndio uye bigakorekana boy bigakorekana kolengana nuko kwa Nyasaye yes wakera ba West Mugirango nga mbiya mono asumuru bakorete boko bwaterana bagatoa chikura buya rumuntu akanyora chisaine nchenga nyore chikongetia chiao kwanyora tubiya kabisa chiaso tubiya chinyansu chikura chinyingi kabisa wake rumo jumbe West Mugirango yes record yinje mbwate bui kaboni buri Nyasaye protect na inde asentunde yende protect ye chinabecho okay biya mono kigima bono tukatoso ye maseyemo asijinkwa na kiyobo tukobwa rero mwishimiwa chikura ntuhagetereri jikahera kurende ayene gati yabaria abaire tubusi ubwekigambero nande yake bubuibwao mbwachete asenchire rengia turakwanira ngo gabu naki engane gakiri yarenge mbako gwacha kubweki nekeria biya mono yes ekero Nyasaye ete abantu ba West Mugirango bagankora umuchumbe abange tibegeneti kora mbegenete Nyasaye ibo begenete chiropia chipiston chiargo kolega sialia chigosia igobono chitani chiesero ya koretwe yes na chi abande tuargo kubuna kirugeke kibakagete abana inchi batagete gochora umurai igo esauria matangasa ya sogete bakanga nyiri nyorete oyorengo iga kwaneta mangana makongu sana akwana marieta y'abantu gete kana ba mbegeto kuranchi yotebe ngatiane rurende ngatebu ngato baiseko
tubaise kuigurira makano tubaise tayo gochia enge kabu mororo na gusaba Nyasaye ukugani kwaeke kobe asiri entunde ntangani ubujumbe bwa West Mugirango ngo bwasoera tu ebina bibere ebina bibere kemokyomo ligie kerogo wetera setigiti ya ODM noyo nde wetera set ubulengo wetera etigiti ya Ford Kenya inchesa ulimanya tubuna chikura chiagetu maite ngote balige sungu nga numbers don't lie na ende na buate aba agent ya begenwa na ende tu atumiete technology ewotuoro kinga chikura irenga chia chorwa asekerege tuo chikura irenga chia kwa asekerege tuo irenga chisalegete asekerege tuo ngobeke ire chikura chingana ngaki gona watu abwate as control towers chiane tu abwate sabu yonsi ntuwe tu amanyetenge kirogo tu airire tukagenda tallying center tukanyoranga mbali tayari kubate moko batayari bono mototebi ekinalende bikabekwa ntegete gwakira abawakili bane mbiya mono bawakiri endugu Danstan Omari umoywa Elkana Mukwa umwakili Nyabeli Sam abawakiri abasubati abakongu Dorcas Mwai Michelle uyolebono mheshimiwa Michelle uganyeta tianiwe ase county assembly ya Nyamira n'abawakili banda bange Shadrack ba teogete bagacha bagatebanga tigobo ena bororekane bakaruanie kinekyo obo ena bukarorekana balia bakoro kigunga ama ene chikura chibalire chibekire aserieta ya wakili Steve Mogaka na chichire gali yetebe na ende ajikorokana na jikwanire na ende chikwanire na ende bagakani gunga acha teyo mugo toyira kuyigura chitebe kogere sabu yakorekana eyancheire era pestambika kirege paka babo basai tingama amangana na baligo bakabuta ba agent yabo ngana bagure na bwatekena ariko bagure na kigeko era ngwakera Nyasaye ngambiye mono aba kichikura ba West Mugirango ngambiye mono chiko koti ya ito Justice Kiari mbiye mono ase okoire process yeyo ekaera buya lakini njalete tasara sana ekogera gona talia sende echiana nche na nalete ko for 18 years konya na ligirie kerogo na nalete chiwes chiana ne chiaba gotumika elinde kugambiki nekyo aso gotumika kugambiki na chiwesa nchiatumegete chitalinke na kubwa mono ebinte binge mbia siekeretwe na alenge supposed gukora chinga kichiri oganyerete kina kegendrete kokwanwa chinga chiri mpingire nganje tindimo chumbe tindimo chumbe mpaka umuti nyoga tatoyo buno werete na liye kina kiarete ngacha gwancherunga bono kwasibukire chumbe era kolera aba West Mugirango egasio tari kuligere mbia mono mweshimiwa na sibalia twari kubuna chikulekyo na ende banso erete yongo bakera ngambiye mono ko era bono mbaisanigete ngokugani kwa abantu ba West Mugirango nkuru kwale chikura nabo chirigo nali namanyete nganjani no mokongu nale ngwake chikura gatatu atebe kunabuire nabuirwe nagendaka nateba itukolinde aba na kororanga abantu mbabeke birengerere byaba sikuranga na bwaba chumbe lyoka tori wa chora kura my friend mweshimiwa iyo kabisa bono baka pronounce kwa bero mubui ayurende akabeka maga yao tinyo match akabeka maga ngateba tsawo yaliyopita nere sababu oroche ngokolega sibutukona mugaso kuikerania magani kichiria na tuguteretwe eko era bono ncheongo chikokolega si emiake ne nusu eko ere nusu go yatugutetwe akere kina kendete mbia mono kigima bono ngwasoete gasi kigima ingaki elia gwa soete gati ibintu biri gwa kolete mangana na ali gwa kwandete go scholarship kwale kwa abana bechi school
andi akinukwanira umurubiri uria no ruringi ngatega ti umurubiri metangani gwachagete gukora nyukwanirangwo ekero naro kurigie kero geke ekeriria ndakiane kiarenge nganga kingo konya abana ba West Mugirango banyore kisemi baba bantu bacheko baba ralibu na yega baba wakili buna Dunstan Omali baba bachumbe buna wakili Steve Mogaka na abande na kigeko gera diziana tangastunga na ire chikura tarama nyanga ngoso erunde bina abana mbale bale kogende university bale kurangerie mechango metienyolia bwo moeli to wakachikura na machiko tancheti umuntu kuri gichikura agenda gukora imechango so nkabayeberelinga nyanchere chikura chikoera nkabali tukoto ngocha kuba umuchangone ande nabatebeti buyayiganga nchini nchorwo bochumbe nintachorwa litukeli abana incho nyasaka nyanchira bono nkabo muchumbe aba konya tindali ndi moshara nabarangireti abana ba West Mugirango bonsipi bali bale ko ende university kinabwato mu uko nkababa chire bansere obo besabwa lenge 1 million shillings bakagabana igabo sipe bakende skuru kabata imuntu mera malieta egere ekero chibesti basari chigocha manyase mule egere mokonywe so omogokone no ringa abana bali bonsi mbayigete skuru ahende bono no barase program ye basari ya West Mugirango nyasao gutuanchira kubasuguma tole mpaka bakole skuru mbya muno kigima ekero kandire to kwa na SSM education go samanga ni chisemingi kwa kolire semelia egati yabo nukwanire igoro yamabaga yabalimu bali babete bakulikwa enkaite nole nukwanite ngakie monga tusanegeti nenjira abalimu baligetwe ekero kandire to kwanera engana heji semin general as a constituency ya West Mugirango abalimu baligetwe 50,000 na kero baligetwe nchibuno mu wakili ni manyetenga teacher service commissioner kulika balimu na ende igeta keire koba independent lakini rende ekero baligeta kwa 50,000 abande mbali bale ko banga bana siasa gete mbali bale kubuguria maruba yo bayataria na kiko era na tebete at that time na isanegete nenjera ukurikwa bali mwabo kwalenge na inche saulinta lengo yomo ulia ukurika bali mu bono tinyore ti bali mu kurika but I said mokenyo ndebwensi obwate qualification kali kuno mwalimu igona isanikire na ende na ete TSC notice yo kubasoera nga nkoba butande to disband commission yeyo egekogera mbaro rekanete nga mbali gokore recruitment yabo independently lakini mbai rendeti amalibu amachibu gocha bagateba nga ajateyo na injenga tigera ninga aina aja kuna gotindo kole ebitondo aya elire tukanjira nanga next time ekero ba kolega siyo tige korwe transparently abantu baisanike no mogokona no ringa ase budget tuaetia egwa somutinyo yo July tore chibense nchiro chibekire chyokolika abali mubande 30,000 no go promote abande so nindigerete bonondorenga ngakitie siego kora this time round mbya muno kigima kerto tukalete singane iyo ya mangana ijisemi gate na bora kwanire na inde igoro ya mangana CDF murahibwe nserero kirari ngari viga natebanga ebe sayonsi pita bwa deni nona ya bagavana tabwa deni ya CDF yo debwensi yo moire chibesa na kiaye kurengana na wikira boni nganga kikwa chitumikira ngana na ende ni ngonyorire na nemero beli kichi abere chigosoa ase constituency yao mbya muno chibesa chiamagenderero chianyure tugocha in fact chibesa chiasogete ekero tuaitia finance bill na kurunyuma abuo chibesa chioka tuangengere tiwe ne chibesa chibasari gobono ichiache teno mutinyo yo July chiranse kubangirwa na ende na chibangire chibesa chigokora amagendera se constituency
na inche na tebetenga tinta getiko babuna abachumbe bande bagocha banyoranga e project y'umuchumbe urengo agokora tari kunyikura ogenda gwanse yaye otigerie kugunda so umwako yese kibasiri na etukia West Mugirango umwako yo oerete kitariki 30 mwezi wa 6 igo na kibegeteri tangani aso gukora ki program kiria ki project kiri kiagendreirie no muchumbe urengo mutuyane kogera ki project yale gukora tari kiaye ni kiaye cyabana inchi constituency na kirumo omuntu ase constituency yane na disabeti ya magendro iye kagera nkabeka kibese cyo kinyinge kikore ki project kia kwa mete na ase skuru ya Nyaisa ase skuru ya Nyansabakwa ase skuru ya Nyamotentemi ase skuru ya ya Bondeka basically skuru ya Bomondo ki project chons pichia kwa mete na atebetenga igo ngoira priority ga sientanga ningokora no ko abanyene bibunguo bye ki project icho egere kianse gutumeka kibese kiralia ne kiabantu ba West Mugirango ekero tutakoleti e project yeyo igotori siekerete kibesa kitali koi faida asabantu ba West Mugirango igo project yende yonse yagenderete yesukuru kibesa nimbege toro chisaine chigwanse gasi umutinyo yo gatana gatatu wansuru umutinyo yo gatana gatatu to December kibesi cyongo tumeka kire bune skuru ya Mutagara na chieto nkanyoranga amabati agundire abane bagotwerwa nkateba principal buna bako bunge sukuru kabatayi bange bibunguo bia compound yeyo ngarurama amabati ya yonze pia bane karo bakoirana banyora amabati amaje same story na nyamwetureko nabona atebetenga amabati ago tobo soku na intwe ntotakikunyarura so a program ye kibese kia elire 2022-2023 echio ntigenrete na endi na maende bune president yateba nga kibese chionse pichi abere released igo constituency ende yonse etaro chigasi yego korwa gwanzuru mutinyo yo nane guchiokia ndago chi December aburi olio ngoikera bono kibese tuganyete ne chie budget ya etetigwe twaite tie ya resto bokongu kibese chinto chiganyete bina bikoera korukotini kibese chinto chiganyete go chiri October November December egera na chiro ito minyo kiase tutaige tigo kora ne kibese chiri cyo mwakoria tokole ige enchira nero amagendera go chakororekana atana kororekana naende chingakichi aitre kurumaiga ese moiji basari yaro nkyura kwanire gwikiraga nga yote nerete gwikira bono ejibasari tinkoletibu ya mono korengana na feedback ngeire nabana inchi tinkoletibu ya mono ekora jibasari echi igochia na chiete committee ya ne echirwe ekaro na agenderete bina so obongo ne chinguru chiane chionsi chieta sebina nka kamati ane kwereyo no nyekinye irete ngati nkoratibu ya mono esauria amachibu na igure kurwa saba na inche igongo akere committee yane ngambi ya mono egekogera igo bara abega konye mbara akora ene training igo ba igeto na baro baka tema ekora kibese chikonya chianyorirwa bana konya bakwamire ngatebanga kibese chienana mwana unde bwensi okoye gunuyu ito chikaragenda buna chiete bono iga auditing ingendrete gokora na kurangiria mwana unde bwensi usabete kibese tanyora abekerie tariaye kibese chigocha bono mwako uyu bari bose bibatanyorete na ubago babatanga nikonyora egere tuba balance baike ase bari bande banyora that financial year egere kirumu togendemo kibwete nga ebintu byaye igo bigokorwa asobo obwasioku na ende bila kupendelea
Gerango na kikianga ni mwale kwa ena na chibesa kuchisiko aso mwana mwanafunzi yomo aso mwana morokibwa yomo. Igo tuwaru kuru chibesa korengana nuko ni kuo mwanafunzi. Mbaro bale tintakana batabuati baibuli abana abugo mbabege ton scholarship chibese bago wakani chibese chionsi kwa rambabu ati baibuli bago chiko wakani balance mbaro babuata baibuli babuate income barabuo nko batu alengo mochango abande shilingi 5,000 abande shilingi 10,000 mbaro benyarete babuata baibuli bonzi balikire lakini bado bakasaba chibesa na barabunga kananga abange tuateba no lakini kibaika gusaba naende na barabu nabaki chikura gatebanga mba qualified koe wachi basari lakini rende ntoko batigabosa na barabu toka teba na fair turaba abuna butwale kwa an average of 2,000 3,000 nera rekanenga na kuna lakini strictly speaking bana babo mba deserve support na na bonko encourage gusiyengi mastore ekanya sago konyire obwatemeremu omungino wabwatemeremu mwana ndo na era abwatemeremu kitika kumigereria ase elaini ekeruru chenga abana mbaro batabwate bayibuli pi abana mbaro abayibuli babo baraba rwaire edobo rwaire bwenchere ndego sobo rwaire bwo konywa but you know they are really batari parents so abana bwo na bunchengo plead nga twari wancha intwe nyasa nchite bunatu anchitega abana bwo abana ntagete kokoba bakuri school yabo bache kokonye mechi yabo mbali bako akiuna ande ake na baruna baki chikura nto agete kuraga nto agete mweshimiwa chikura na into gonto disaveti konyore kengese ngebege sinini ikuru ase constituency abuna bubambwa ase basari na bubambwa ngatebalinde nga ase assessment ye committee igo yale gotebanga abambadi zabeti lakini na inche ngatebanga kisa uli bambuire abana abo ba fair na bwa butwale kwa an average of 2,000 shillings kwera it's true na barabuna bakichikura onyo ba insisting chibese ne serikali na inche onko gubuno ndebwese ono rende amaduko bara lakini nyasaye nera bunari nyasaye okonyorange kero ku insisting gesa kwa uchibese utari sabeti nebisyo okweura na kubura mwana yo tiri na haja lakini rende na state yere kinda confirm bono nkiringa bono timbu atibina bono no muchumbonde ngo serve 24/7 kibasari ekigo cha ko soka so budget ya 2023-2024 eyero igongo cha kuyekora talinjenkorwa nabana inji bago chikorwe basari eyi goko genda kire word application kiri kiabekwa tumira no kero umuntu applyete aicho akora republic vetting abanyene boka bante bingu uyae oyo ninyari taruo arasukanse bakunga approvelia abuna butoko genda turikire chicheki na ndengira ne turangiranie abantu toena ne chicheki kyo mugaso igoro egere Orio ko insisting ana no mwake chikura aichorora tebya bana inchi nyene na bararo renga liakongire ko yaka bago deal na inchi no muchumbe stress nkonyora na te banga bono kikwa insist ya taimangana tariye nanja igona urwa bono tigatoka enda kere word betinene batebe chibe kubatebe chibe chenu na chichi chigabe bakabanebuka barueritani chichekigenda chiri kwobisi na ndembaira neliye mbatebinga asicheki chiruti ali kirwe inchu na ndo mororenga nabo chire una mwate une eyone nchiro uligetie yoko ene kimubwasi okumboro bwasi okwe chibese ne chiaba na inchi tarichiano Biamono kigima tigato ndesensemo ya yichibara so fangi wako de so fase constituency yao sensemo ye chibara chibara constituency na inheritigere constituency ebwato obururu bw'ekipara obururu obube na endo chibesi chiabeki nanyolete chitigare to chiare kunyara kurusia constituency
chipara kurwa endiba chiarenge chirorekane na barenge gochi designing a chipara chikorosi waba engineer barengo esauli muntata arengo ukubasuguma igo barego kwa mwaboka igonga epara ekorwa bonyunyu gochia sironga tigatokora chikilomita gete ibaga bare gopima kurwo moelio bakomo elio bamanye kilomita irenga banyebekero moro muisaine bone bare gukora ibintu kuru nyumba gose kurwe ba so para inchiro siribuya lakini nchikoliri ya nchikoliri iko chirebi ngese sababu yo nda apologize ye abantu bana ba West Mugirango egekora chipare chi design tigwe konyentarabo muchumbe bali ba design tibono eserakali kurugureka ruchibese kolengana ni kilomita chipare chyo una chia koletwe epalero etoeto bosoku paka bolo ne pale kurutinga gochige na itambe ya chikobwate pale ri anya chogochogo pale ri geto to bosoku egekogera metinyeri ebere ya tigere to akechikura ntwa etu chikrese 17 million chiatakire koigure pale yo na ende chinyimbe ko moromo rakini bono abate nretenga kieyo karoranga ne chikura chire pale yutebe kiri moromo lakini ase rekodi igoba enyeri getenga mbakolete epara na ende bakabe ko moromo bono asobo nyenyeru bochete imbolinga igoba nyebekerete bono mwako yo na soete na banyorete yo na nyorete ebekere chiringi chinke yo osire chi milioni 5 komente inyo moro mulio begetwe uyo tayo so that bono umo contractor ororo igago kora gintu gitayo ya nonyene korona koli barasakia nungu na bana abatebi mugaso igoronga parate yego korwabo ine tsike gotiringwa na report ya mangana yase director of criminal investigation na report ya EACC chibese chibaru setie pale yo bakale kona gotumeka kulimia umuriro ngocha kohera chire ekoera crimes don't die ya tiga bauna polio contractor yo tuchibesa chiri 17 igo etie pale ri ward ya Busamaru tiga nyasa mukwanire aminyoke akure pale ri ekoera na akana tuchibesa onyo akana tuchibesa gasokia gasiara umusarabu yino yoye achanyo buguri bia mono kigima kereto gandete kurire bia mono mwanchu murigeria se wari ndete kurire wikaboniga SMS number neri gorabo to SMS ya ogocha narege gokuru kwa Dismas Okinyi gawate bana I'm watching and listening from Igena Itambe Busamaro ambia Honorable Stephen Mogaka I appreciate for what he is doing to us in West Mugirango bia kigima na nembari gabo kwa ndia bange kigima nalo gokuru kwa Alfred Cherioti agata tumekege Swahili naliera igwe Alfred akitwa bereki yake tusame kidogo Alfred nabo igo Eriki Nyamweya neragate bana wali mekigima aligereti umurobiri yokurwa sensemo ya daraja 2 mwanchu murigeria tometia SMS ichiogocha abo igo nyanusi mwenga nindoje SMS yao na arorire nakio tagete anyirorire bya kigima igo bono naye mwana inchi tugenda gutoma SMS yao elinde ingoso asikinze gikabire elinde tochirigererie asobo ime kigima agartogendrete busyo kukonera mangana ya magendero imeye constituency yawe ya West Mugirango abiko nabo ora kwanira generally imeye ka county ya Nyamira so far na kiroche kuru serikali yenyeso kendigia kolekanire kendigia ngenjo in general ntararu chipara nyanchere nkore ngachinse monchire chipara chire bingese une pare kurwa kebirigo kogenda mutagara igebutokerete igali kiambere mate ne pare kurumosobe tukogende njoro asaba sani bane babaga sora maliyo nyabalero igali yabantu tabanene team kubwa tiabe kirase map nerongo saba mabiranga aba engineer ba na turubaniri buna bakolete binto turaso ana buyiga lakini rende njo mujumbe guika baigwere egasi buna ntagete koru assurance nkobanga para chirichita kuniri na
para chiri chikolire bobe une pare kurumiruka kogenda nyasole kogenda bumabacho Mugirango saba kogera elitari quality ye para tutagete korra as a constituency kuno gotimba kibasi cy'abantu nere sababu rero kero nanyore opportunity yo gukwana ne president yense ayina arona murariria ya angabono talia kipara chia makoroto gukwana ekora yakwanire mpaka bunge nga embura tubwate Gusii ni nyingi likoreri okobeka umwaka ulio otaraera na hende embura yairire so libaga tukuna gokoro utiaga yeri korokero mwaka intege tuko sugume president yanche atebi mu minister ye roads and public works batigane na mangana makoro iga Gusii batoe support ye isaine tobeke kipara elami kibwene ndoko irana asibale kubasaba kibesa every year kinganeki kikorosi kibara cyomoro yes kikorosi kibara cyomoro mu yero nkonye sukuma tole umusani one mu cyumbo nyaribali masaba architect Manduku ngokwana tole yabetereirie na kitoko na gutwale rubosani n'abachumbe bande na kitoko twale bosani ne serikali go tutagete lichi kuri cyenchiwe ligotebanga ase mbure go twengana iga kipara kikorosi woro tirekibe kipara standard gete chiko last a minimum of 3 years kimanye gutaka repairs ine renjero turabwene and I hope aba Kenya bandi mbotubwatie ekaroto go ikabwo Yamana bono na litwa soiri bonese county ya Nyamira general igoro ya magendero agendere tororo gose hali ya siasa ese county ya Nyamira bono tukatura soro county ya Nyamira incho monyene kwera West Mugirango no county yesimeki imeno erebol West Mugirango into chi landlord chi county ya Nyamira alino nkogamba lakini igonko gamboro lakini county gengambirete antagete wakero mo governor ne team yaye on his excellency Monsinyalibo ne deputy yaye his excellency Ondicho Sami daktari tukubakira mbi yamono litangani asu gutworo kyo morembe korekero bansete igo ya rekanitenga mbali kuigwana yekagera ebintu mbyansa bwango yatakire lakini naende kibesa na kiro kiabo ncyanyore tugocha ekyachete umutimo yo buna CDF yachete na kibesa ki county government yachete so uise komboli gese twaga agite chikura magendero tayande urarore akolire ne county government sababu ne linga besa kia development konyenchira ba released which as a county and therefore bono ektoro kibesa kia soire ninyegenete nga county executive mbabwatu murobelia yakore budget ya etiwe mbabwatu murobelia yokobeka kibese ki ground ikingote bya bategereri ekora bono nchi approach ya negotia sibya sara ngao ekero tuwakulire budget buna tuwakulete budget yekuru Nairobi inche nimbwa toroda yekibese ma tichikoenda constituency yane igo chimoche tigo ike billion na ende onkobara ebintu kibese kibigo cyotumeka igo nkotaka nainche as a county government na ende ninche ngabera liyo mheshimiwa Monsinyalibo ugiyo tabwate mangana mange anche ekeraba MCA baito bagocha stiwodi cheito na ya ongoteba uchiaso mugabano bosongo nere mheshimiwa Simba ekero ba etiri budget yo tutagetebe published omuntu ogenda kire ward yaye otebanga kibese twanyore tase county yo mwakoyo ikinganaiga ekitwaga bere tugoche ward ikinganaiga kigokora gintu gite egere togende yamo obwasyo kubobo aba akichukura bamanyenga kibese kiabo kiabege tukuru na budget ya Nairobi kikakabugoche county nebinte bikigo cyokora ekwera togende amo nabanta ubakiganye barorenga yego cyokorwa ajina araburete bono as county government cyose yonyene gabana narenge ikiye twari wikaranza getigoro tukigabe ngokote binge constituency ya tutumasaba kibese cyeno 8 constituency ya Bunchali kibese cyeno 8
abachumbe baino gosaba MCA baino igo batebete priority ward yaino neke kibese cheno no mubekere igo tuise gokora igo emyaka ki budget ibere choka musiga iga tokonyoranga ntori buna toleiga I am praying nganya sa to kune bari toire libaga lyobogambi tokolega sinabanyene kibese icho bamanyenga ikibese ikikogera mbia muno kegima tikango liburi limo tutraenda mangana ye party politics inde tuligire dinere nsemeyo murai wense na chite county ya Nyamira gakwande gura industrial park iyo tokobera nsemo ya Sironga nabanye kwanirete murobiri gwikaboni ga ayibno mubunge ngai oikire no bwate komanya konde wonse aso ikire nkiabere mbia muno ende tigangira ryo mo president ngana achite Nyamira litukoliri achite Nyamira ntoja kwane tibuya iga achite gwansia housing project affordable housing project yes na inche buno muna siasa n'abantu na intelligence yane gekwera libese nchi arengo ya nabo yaigete tukaroranga ngo tuoma natore ikageranga tebyo mu president nga affordable housing yeye tili priority ya ito as Nyamira County na as West Mugirango in particular yekwere yale uchikubekwa Sirunga as a constituency yane nonye naba Sirunga gusaba West Mugirango konye mbara aboliwa public participation ya kolete na nje no muwakili ongana iga ngakani mu president nga abono nguchikutuoma natole in fact nabana motebetinga nje burando mu Adventist nyabere ntogenda tokolege togekorrekana nga neji lodging tuagenda kwagachira abantu ba West Mugirango ekero tumanye tenge gintu tutagete Sirunga igitangani ne industrial park tukaigwana nga housing yao karabeketiro inchu Sirunga otokwanie twawakirete chikura naye president inchu otokwanie ugokwani woka ogende ekero tuerobeire tuaretire industrial park iri abantu ba Sirunga na West Mugirango batagite iyo lino liturache kogenda kugamba iguru y'ekinyumba egwa kinyumba ekyo igo kiwerete komenywa n'abantu bagokorega Siasa industrial park igo tukutanga ne kinyumba epark yetayo asaba kore mirima tayo asaba bakorega Siasa mushimi gwa kurwa chinka kichokore egerangere gigotoka mpaka kiro murai wense aguchugo chaga na kigotoka ataboliti abarai bense meyo anene muno mubunge nonye no mubaga governor tingoma ibirengere bya ibiro bine kibyarenge utotiga kurwa egende kerege ukwana pako murai wense achakolonchi bintu biri bidatakiri ukwana konde nkwarenge gatia ayobono tiga gutuira ni magega manya igonga ntuanye begete sebu tugateba tiga to ligi industrial park omogoko neno ulinga industrial park yina suguma ali bunge tukabeke rukibese kiriyo mu president yato tebetie 500 million chikaso iwase budget nero ko iwekero na muumira rero na motebinga mbuye mono aso go keep your word na ndi na motebinga bono kora kitenda bwango tumanye contract kiegocha bono chebuye bono litogota getoche tuakeke kamago yogwansa industrial park egere monyorero manya ko motebinga kinyumba kiribone industrial park egekorekana ya melire yole na aro totebi kinyumba egere monyorera niyo moebere linga egeti kiendege akirata tukoboli next egeti kiendege garo tuanyorire industrial park iga na ende tuanyorire kinyumba kikomenywaga bono linde egeti kiendege gosege ko enda sambamba egekogera no bosoku asetore ntuna bagusii ensebunesi nyanete iga Gusii tayura chene ndege goche direction yege ko erache iga kuguga iga saba amataba baito either o mabei go Kisumu igo tore landlocked actually tore airlocked lakini ko eruburu bwandiete ekera abantu bagwanza gusamba chipa even the roads choka chiko toira abantu bandi baanze ko chiokiemerero igo bone twari go chakoba both landlocked and airlocked lakini tagete ko evereria abantu baminto especially abaturu burayi tigatwancenga ekerege kiendege kerebo cyari eketiye kingusii kere eketiye keringe kweti buna tokorete siasa iga toke condemn tinga bono ndubwa kiendege na inche karoranga
twasukire research yakorirwe yarorekanire giti kiendege ngugorete kobera sirunga bona abantu bande bataboboka ngabo ngirikoba yokora koba yatari rere nayi gugego sabwa go chinyamaya ya twarure naende bona sikiyatebe tungango kochi alikirigoro sikego cha aba gusinje tikangira platform eyeno korokina ntoiwana ini ntuanchaini okotali okotoigwana ntuanchaini egasiye ngaonye kiagenda bwo ekirioli tikagekwe ya ekena kigego tuita buno Gusii and I'm telling Gusii baminto egento gesimikire ande onsi in Gusii egente kine kyo Gusii it doesn't matter yeah and that is why ngo plead that bono igatu aikirase tosiekeire utasoke kuruga ikanendege wogosoka kuchimata ngukurwani bali wogosoka kuchimoina ngukurwani bali so I am pleading to us yeah and the onsi ase egetige koba tigeti kiendege kiagachwe as a matter of priority tusironga ntwakorera tu study asa abunara available na kurusironga pakense moyo moeli ya Gusii everywhere igeko irashitaika sarasini chioka titaika sarasini chioka yes akerogetige ende airstrip kerogwa yotere kwendege ko yelisironga omakurwa ogochi ande onsi in direction yokwenda ya Gusii titaike 30 chioka it is so central na ende no takakwenda gochisigisi bomet na onyembarabu na barabu 30 minutes chioka so I am pleading with us yeah tuwa rumu yomo ekero gitigi achirunga ekorusirunga sirunga Gusii igeguchiko sabu kirumuntu ya onye mwatebire eketwanchire raisi gange gya sunika ngabono tarigeti ya igo nongete tarigeti egeti eke abanya chae bali kugwa ekero getarosiri bono nkirigeti ya na there is no way ora tebinga nkirigeti ekero eserikali ya letire chibesa ya gachire geti ekyo emanyete korete studies kyonsi pinga egeti suneka yakorosu egeti geisire koera ngaboro naende goseinki nganaende nkiri baye buchibese cheito chiasime kirwali uma ete chegeti kiendege ya igona kingo teba ngaba Gusii tigato babororo egekogero ise komboria ase nkoro yane ngo manyete ngegeti giasune kegiitwa naba amataba bamito egere bakonye geti kiahoma ejinero siasa koruga kumenya gwaki umupira bosaga igatwanja mushimiwa ekero mugwisaransamo munababunge 13 boro konkorwa Gusii kero mugwisaransamo na para ibande muigo kwana na getingita keire na ninki mutai koigwana ndirana isironga ida kiboneta kobera nche junior mononde metinye na akolire bunge kero na akolire kina yotingwo isana gukwanira abachumbe bande 13 lakini yekere nkelinga igabono linde na linabolirie for the first time munga bali senior ngocha kuororoba bali abante bakuororoba with the time because buna bono iga tubwate crisis kipara kigosambwa egeti ya suneka twaitire korugusiga injekira kinkobulia abantu baminto korugusiga na indu tweka tutabwati egeti kende asto yora dumere go ande tayo yani to siyekere airlocked landlocked amagara tige kiyoka kegere abantu baito tuororoberane na to rehabilitate akuga gasuneka go back to where it is tigana nebiti ebyo binyito kona kubuna toirane turakora negeti ya suneka bondege size ya suneka butuke bogocha obumbuto isaine for now gekora kibese cyitu cyabere sank there and I don't see a reason why umuntu agucha gotorandelinga bono egetike inekere condemned enjere tuna kurutana na igaba bunge abarayi Gusii no kageto murai ono yo chikoru kibesa na chikoru bwango iga mbura ago enjoy yakero tokuna wakana igoma etebes bese teyo ya ruru bona ase budget yasome tuye twaitetie bese chiageti kikendege inchiyo
gocha Gusii ne sababu gitabere tio ngeringa sironga yatebe tunga tigatora aliki asande torora gosinaragia kogwa sironga gikabe kwetiro igotokarusi kupara sironga nabwate tente nyinge stadium ya Mangero ngaiye ikiri kolengana naye erambo ebert government teribone yigere wo mweshimiwa Clive Gesairo Manga stadium gongo nyeiwa na nagochio igotingo nyara goyekwanira ekigio kanda kwanire nkeringa asa mangane mechieso intwe bunense ya Kenya ntori serious and I'm happy nga ntuakane tigunga ntubu atigeti kera host ye international chende host ku Tanzania mwakane tuwe is exactly is inere positioning aba Kenya ntori serious nebintu byeto togokora onye ntubu ati stadium nchena chire mpaka US yokoenda Texas igetikirie TNT mpaka nkagenda ngagi yake bicha nkuba buri ngaba Kenya bamintu mono geti tumo kwana urigererie na chire mpaka Doha ababa host ya babwate chi stadium kichi yake ya 20 naende chigitiro uwaka umupira nyumba ya nimo tubonete ko blame inche ndobora ibono ngo blame uno kinde metienye ene tano yoka inche and I take responsibility asogo teba ngaba Kenya tigatu anje to be serious na magena sto kuirense yaito but rende ke usia oteba nga no monde dire chantabu ase constituency ya omeroberie chigosori igo yingo taka ochomboli 1 year from now lakini emeroberi tu abekiro yechi sport ne meroberi ya igoro mono sana inche Steven Mogaka wiki ya yarete inche nabe to mojumbo mutangani kugorera chi uniform chisukuru cheito chia qualified kogenda gwaka regional games Siasa chisukuru chichons pia bachesaji abonsi pi yona bagorerete a new uniform korugoro vakanse pamoja na barabwo nimbwate a team ntagete koire Premier League buna Shabana ekoro kwa Nyamira Super Eagles na barabwo yona bagorerete full kit nechibesa chia CDF uniform ne bikoro tochi socks kosi gotua beta abakabere Adam saying obabeta abakabere bila mimi unando muchumbe bono I must make sure bagende nambe yemo ba join ye team ya Shabana egere tugale ye avenues chaba chesa chibaito bakogenda nimbwate program ya athletics negento na nyora te corona so etabuno muchumbe ebiti byeto byechi school mbiriko koba maintained for sports igo bitigire cyombe chikolisia amakuriaro so toigwana nirira bali mubane nga kibesa chia CDF nchirigo chikwaga chamaga choka igo chigo chikwaga cha sports facilities lakini ago tebelinga ne notice ngokwa ngira na ende kakora kananga nkoiro mwaka kurangiro kitoto chokore igo to nara kuri to joiro mwako muhima umwako gocha gocha konyora chi skuru chia Nyamira and in particular cha West Mugirango na chichigo cha koba the leading gisemo ya sports facilities na chiete bune skuru na mutagara ibwate geti kenene ya primary gesinya inene ya secondary nkaligereri quickly an opportunity ngebitie bibere bisokorosi wana botogo host ya tournament team chinde chiwake geti kali team chinde ga tumanye kuumira na semifinals at the place kando na igo nyanchere mbolie abali mu baito ba sports bali ase chisukuru batari gotumeka West Mugirango neko ganetie ya inchwe West Mugirango with the sport you're specialized in naboto kwarenyi na TSOche egera to soki out your talent otokonyera abana baito kinda abwo ndagete ko congratulate esukuru ya Kibirgo Primary School ya chete top
ekuchikogenda for nationals gotera wekitamaduni wabana abo igona nyorete ngaba qualifier bakoenda nationals ku compete in Nyeri obukano bakobugia igo basumete kianga mbabwati bakobeka yes, and I want to thank you mwalimu ochitaka nyore keronde Kebiriko boys ekerona abanyorete gabu igo nabagurita makana babiri amanya abo obomo ni spare naende nkabagurira costumes bago chiku perform in Nyeri tari igorioka inchomo jumbo West Mugirango ekera abana abo bago chiku perform Nyeri for the nationals igongo jakobonje bweko monyene naende make sure to aba encourage by maji top bagukora mbaeteli Nairobi bakore recording yogotero uko naende mbaroserie copyright bakonyo oli title deed yabo ekerogo kobukiga igandizi abana bali bakanywa royalty. So that is where we are going with the sports and the talent development as a constituency West Mugirango. Na ende na nyolete 3 people omo Danish omo America batagete gocha go sign up abana bali bayito babwate talanta as a sports bagenda baba full scholarships baba develop kogenda waka chisiko igekara aba chikabire chine chiko na gutwara ranga wanyama na abande inge myake ibere ntara kulinge talent na intengo sokinda abane bia mono mwishimiwa roda urina goteba mbia mono kigima na ndete kuligeli kurobo gichora ward mwishimiwa ito mbia kigima agoteba nyasaye andrego konya elindolete amagendero Shadi Viki are following. I appreciate what mwishimiwa is doing. Victor Omoi Nyagachi biamono Ezekiel Migenya gake oyo nere Mugambi atare gotoka kitutu chache south elinde atrama gendro na bagoteba ime Ekeumbu kurwasunika ugakorukwa mwana biashara KE biamono kigima Joseph Mariwa ateba mweshimiwa Stephen Mogaka is a super member of parliament. He was in my school Kebiriko boys high school on Wednesday. The boys are happy. Biamono kigima Slim Kenya 254 my super MP please sisi watu wa Bosamaro tumesumbuka sana na mambo ya stima kwa rango ngane yestima miro balikyo bwatika bwango togenda mangana siasa bono siasa nerere muliro ga sorry ndaro tikanga apologize asabantu baito asbaru musunte lakini rende especially ekaro transformer une yaringe jangweta alikebiro gali ya tadi ya ire metinyi gosene ibere abantu baru musunte ime na sabira mabera Kenya Power ya tuyiri asamanga ni transformer but ebono kuorokia ma ikonali ka ase amangana yo nabona atagete ya tebia president lakini rende na ende na roranga tinda gete kon liye president yebitina baba isego kwa ira ngorake lakini no basomere a message nali kero mwene no Kenya Power jikende ngeyonko bisa onyo tometwe ucha kolega West Mugirango ya sinyire na manyete sobo Bana, you are today worshiping in Ria Tandi Church where the transformer has not been replaced for months and later receiving the president in Kisii. What do I Simiauma ite message ende achire tigadra nyerusio what do I tell the two about your level of service delivery after I supported the Finance Act? Why are we depopularizing the government of Dr. William Ruto? A message yengoli kirete Kenya Power. Iyo ndikireto moneno Kenya Power bwesene nje ndoriko everard by the way. Igomoli kirete oyo magega iyo ko support finance act. Kira so kirikibese. Na bono inki egwere ye wateba. Iyo na bateba nganje ndoko igwana na bandaba na bongo bateba ngakiro umuntu nabwate so bagenda kore gaso nyana bego koru. And I'm saying on Monday igonko genda kubabusenia as chisto chiabo gendo kende gionsi kero na bonkoleta murabane
timukie transformer yegende ebe installed by force by fire. Iko abananchi baigurenga no bwate birengererio byabo. Lakini on a more future note nimbwate program yo kubeka umuriro. Tayare aschi ward ibere che constituency abantu ba Kenya ba RELEC, rural electrification tena na Kenya Power. Yes. Rural electrification mbaro aschi ward ibere ba kolire survey igonta gete bange budget yo kubeka chistima ase kwere yo ase kibese chigo chagosoka kurwe budget twa kerete chikura igonta gete kibese chisaine chibekwe chikobeka estima asa chandegete buna manyansi gali bogichora asa chandegete buna bo samarase bagoteba asa chandegete buna makairo wing asa chandegete buna nyabisimba bokimo asa chandegete buna kianya bongere asa chandegete buna township walimo migingo gochagai gageseneno asa chandegete buna nyakunguru kubwatia gochire range nyongo sabu korokanara yanga tabwati stima. Yes, in fact corona ru Nairobi abante begosa nga asa nga kiangana I told them a constituency was not in Kenya burabona yache the Kenya oyo no mwaka bukiri bwibire ne 2023 batabwati post no nyakuru 1963 mpaka bonira. Yes, ndikigendere tororo tigakumbuka abara ibare ngoro ngibare bakora kuri maega bataringe kuri Rwanda bakestimecho activities cia nkibago kora ilinde banyonone ndagira bona ye na otevinga tu na kuongera ni gochimaga nyasaye nyasaye na ba amwa kongege susuro kinganiki nga umusigo nkobogoria igonga nuyo nakiye ko erokorora ngokorere gasi buna mabiteyo ya egekogera chigwodie chisano ekero nkobalerwa emyaka 5 yane yaherire kire wodi goiketu arumurero na ndakinatebiringa onye turi gochugo tongie enyumba yao during this time Mogaka no mujumbe shauri yako ayakaribu tutinkomanya lakini umuroberi noro survey ya kolirwe in some wards na ndo nkwira na uchi Nairobi na ndo nkubwatinde as minister Chirchir energy egere barole igna nkigekogera in the 60% dark ekera abantu bande bale 60% lit. Okay. And I pray God ambwatie garongo turemirango ejo turugwe lakini naboto jandegete igo na ende tole the headquarters constituency ere headquarters ya county ya Nyamira. Mbiyamo mheshimiwa mbiyamo kegima bono tikatosoya samangana ya siasa aye ni gokurwa sikia magia Jubilee na kigwa chorere tukuruararo ekolenda samatuka bwango iga yarorekanire ninga igoro bugatagati bwa serikali ya Kenya kwanza no ogendrete go support na Jubilee nigo yarenge omumbo azimio la umoja ninkiye kogera kwa rwetororo magega ya azimio ya umoja gokonya gokora chi campaign na bintu binde ugaikokaire kirogo bono ukare gasi ne serikali ya Kenya kwanza biamono ekorona asabete chikura gente que monare koebereria abantu bane ba West Mugirango kirina tibanchere constituency ya West Mugirango itabukane egwe opposition. Okay. Ige safari na bwate yo kurigie kirogo kinare go kirigia kebe ase serikali ne constituency ya West Mugirango ebe ase serikali. Sauli na begete eanga ya Jubilee. Yes. Nkagenda ngachorwa nkabo mujumbe inche ndo mujumbo Jubilee Nyanza ngima. Yes. Ngondo mo bigotten MP ya Jubilee. Yes. Lakini rende jenda nero nimbwato mungi na ntogoro mheshimiwa Jerusha Momanyi kuna batole babere iko jenda mungi na and I thank God for that. Ekero twanyole kirugeke ebi nabiri kwanganseria inabekere twekina na Jerusha akabekere wekina mbara biba begete binebyo abantu ba ODM bazimio ODM bakwero kazimio bosa lakini mugaso igobale
Azimio botuko gobale ODM. Okay. Yes. Pakato tukapopa boli lero goroga alinga lende kitwale ngeke ombe kemo. Intuna Azimio tuanyoli rebirogo ngakira nda Azimie itakite goto rebirogo. Yes. Bali mbayigwetia yo bakatosomba ekoti egacha ko bakadinga mubwati chance yabanda bachole na Jubilee nabwo abantu bacholete ali no enyangi ya serete gusalika nanto kobege sangiamo mugutulima. Okay. Batorekete sana buna esa uli naende kerutura Azimio gali bunge tuarikoga buchikomiti abantu abo bagaturuta chikomiti ochiali na gochialia chikomiti chingia bakeya. Okay. Ono ni naruto ko bolinga ngitoko kora. Bono tugatebanga onye nabo tuguchikomenya iga. Tekoba. Tugaikase bagoteba nkogenda bali gwanza gukora maandamano babike gisuguri mutwe. Inchesibiri Mogaka ngabolinga baminto. Yonso mete graduate ya finance. Igondo mu wakili. Inga kyogo soy street na kubeke suguri motwe gogo keiri go lizio bogima. I said eyete koba nesa ulindo chenga abantu gocha gukwana to karangirania ba jumbe bonsi ba Jubilee Kenya ngima tole 28 tukatebanga seikirete ababago toire street ngo itukutogo chiororo. Tigatogende tokorigas ne serikali tuyibwatie onye neligoli lyobogima torikei toro to kogamba korusiko igura gambe only from inside. Igotoga etia togatebanga na batoko ende direction yiyo. Bono Jubilee yogoteba gira arakabere. Bono teri arakabere. Nere ya Jeremiah Kioni eyera Azimio na nere ya Kanini Kega eyeke kigambiro kendete konyakoru. Ayibono neri yure. Jubilee nchiribere. Jubilee na ye moyoka. Erigiye. Jubilee na ye moyoka. Yagatwalire President Kenyatta bune party leader. Yes. Yagatwalire Jeremiah Kioni bune secretary. Yagatwalire Montolio de koru Kiambugo senga ki ale koru kwa Orenge vice chair, chairman. Oyo koru murade. Oyo koru kumurade. Yes. Bono omo President Kenyatta lichike ligotebanga ekero gwakolire metienyi sita kwa inokire kurubo president obwatoke igo koino lichiko ligo koino kikurukere kero ye political party. So mheshimiwa President Uhuru Kenyatta liria ritayete metienyi sita ekaera abantu ba Jubilee tukaumerana tukateba tubeke mheshimiwa Sabina Chege abe acting party leader. Yego rulio chiri. Keri tokaigunge president nero igekale sai asabantu bamandamano. Abutu akadire asapatinga ntugocho. Tukamuigungere no akali. Tukamwakiro kwa heli rende ngagenda buya icharende ko inokiro ko rwe party. Yes. Ababande Kioni na Murade. Bagatakana barabwo bagende gukora maandamano mbavuga ati mujumbe no yomo igo bacha konyora babere oyo bwembakasio oliyo korokwa mwenje noyo stare bono bagateba igo bagutumia oyo stare oyubwe mbakasi mwenje barusie sabino bo party leader yo chikoli dirende Jubilee go chimandamano. Yeah. Bono rende tukagenda bo wakina baro no buya tugapange party tukakole getakeire tugaonchura tugachora secretary general yenya tukaruskioni ororo tukabeka Kanini Kega. Yes. Tukarusia abantu bande barenga ororo tukabeka Jerusha kurugusi iga karanse executive. So file chiritani cheito abantu baito bagasoha obisi. Okay. Aba bande bagatuira kotini na bagenderete kutuira kotini baonchuru burayi bwa Jubilee. So Jubilee chiribere buna mogo takagoteba Jubilee ne yemo tatigebu ata barayi bakabeire ba Jubilee bale siko
bakugamba bairane na intuntu bwata barayi baito bachorire n'abantu barobisi bunge aba bande bari siko mbachorire nonde na ndi babwati mu chumbonde except yabo babere batagete gutumia gukora mwishimiwa tikankuborie aye no muwakili no munyitamanga naye katiba ngotebere na onyine kibese cya CDF aye no tabase serikali ya Kenya kwanza nabo kibese cyawe kachiche manda magendero kyayo gukurigia serikali onye katiba gegotebanga onye kibese cyo cya county gwikachiche obe ase serikali ya Kenya kwanza to bororo even CDF yao wikichi choe gwikingese kyao obe ase serikali gose to bororo nkike na ndo gukurigia na gwikobera ase serikali elindo cyo Kenyora mbya mono lichibulie liswali elio igolire asa mangana ruo ebikoba bye president dero etago osoro nabwate bibyoso gwateba buno muchumbu ndebwese yes lakini rero naitererwa kibese kichiakea 50 go 70 million chinde kiarwa ase a presidency akobekera kitaya agochikogabera chisukuru agochikogabera bintu binde eise gotoka nga ekikwambolia na kigekare okoregasi anga chi constituency chionse pie eze ya Kenya anga development igebwe kaine aye na inche no manyete nga chi constituency chabo ikoyo konyo bare serikali mutuchire aye no manyete nga bono igoyo bunasoete chi constituency chire Rift Valley mbutuchire kubwe cheito ekwa igunganje West Mugirango mbono nkuru bora kipara no igwete estimas tokale yes CDF yanya konyire yeah so na kingo kotebelinga in addition to the CDF bono iga nimbwata 500 million chi industrial park ichi CDF mechiari ko chakoba asinge ncho yokoberanga no murayibwense bono iga chibese chi grant korwa Kuwait chiaruetwe more than 13 years ago chisieke ile toko na waki wotiaga egeko era Nyamira always igobara opposition always miake 13 yaelire bonzi pi korwombuya gansi chibese icho mbono igabura twaso ya serikali to kabwato Mogaka machongo gabwo minyoka kwanire president iga kwanire governor ya Central Bank share ye chibese Kenya ya werete kubeka egere chibese cha Kuwait chisoke ikaba ikagera chibese chigasoka if you are not in government you are out of development okunuko tebanga bona babandi bari opposition mbege chikohegu magenderero toko ego magenderero tari koenanwa amagenderero akoligibwa yes ne saurende intwe buna abantu daito chorre ko Gusii tubwate nkoro yo Gusii tindi kogendoro buna West Mugirango tinchie tigali nga bono naso ile serikali bali bande ba minto mbali serikali nganse nga basiekere siko ekora na igwo murayo yo mogote bi president igonga inwe mwarenga muina alia tigera nyuma otegerere ka na kwanire president tinkwane tigoro ya West Mugirango gekere na ligereriga kwa rumu Gusii bwensi na rumu Gusii bwensi na kubuomona ne nyora nga koru Nyamira abara itoro inche bweka no mweshimiwa Jerusha mumanyi so igona iralibaga lya governor na iralibaga lya barayi bonse ba Nyamira gosaba kipara fo Nyamira na monale go cyanteba akane nande yene nkoronte getego kubolia ebase asaba Gusii baito bonse tokogenda galia kwegamba yebweka uriondo tayo mubuguri naye and that is the basis on which ngoko tebinga esesa buri yayigo ko to unlock kibese cyo buneti cya Kuwait ngoko tebya abarayigete koru Nyamira mbale batarengo lakini je sibino Mogaka iko tu abatenenera to gateba kiro muntu aegwe kibese chikogende constituency ye eko Nyamira ego cy'abantu bali bonse asinkwane yigwa kwanire mwishimiwa tiganko nyolina omwishimiwa na haroyomo turatebo kuruku Zairi janda asikara barengi gaiga Monaco Hotel na kwanete ngananga balimu achete magega Jubilee balimu achete magega mwarengi byama binde kose mwaka duchukura kamulense memo mu support ti serikali yeye mu chichengora
moire ngora bari bahare ngoro kururitangani baraegwe bintu bagotakuna inubande mukuru maega iye koro kinga no nyamure garia mnabono ngo support muri serikali bado igo muri mubekire room ya kabere tintege tikogamba mugesangio ne iga ekerata iyo lakini ngana kwa na in public nero lakini tigangira ne liga ekero twakire chikura twakolire umurai ochorirwe igaro umurai bwabali bamochorete nabali batamochoreti turansirabu naya tebirio mu deputy president His Excellency Gachagua egekwera natemete konia eluga yechishare ng'abantu bechishare bali bubwatha chishare igwo togochiare ogende igo nere sababu togoteba ng'a murayu ndi bwensi orobisi igaro murayu wenrete kumurikira kiro muntu igo therefore amangana ayo onyakwanwa igara unfortunate naende tali could reflect oburai bwaito into tochorire Gusii and I will apologize on behalf ya barai ba Gusii onya maene amangana yinarwo and ya treat buna tarwe tibo lakini rende naturally abantu mukuyugubale na barabunga onye mbali ba support onye nche na bwata abana bakuru team Steve Team Steve Mogaka igalia na bakomogorera bali bande bali kundichania bacha gukora ritangani nizo tukoraragira yes and in fact even to make it more clear oyo na ruseti obis ane ngukana nta injina murusi na abantu ba muruseti bakambeka giti murusi was yoro na ende na musabete aegwe emiremo akaegwo bo assistant minister obubwata matatizo wikabono na ende na irora lere korona nyole president y'abantu bali bawo babwata matatizo kotini turangire buna wakili tobeke birengere yamo togende yamo kuira na stwale nyasaye iga tobegete ga soburai on behalf of Wigesako onye engaki yonsi na sande onsi togo chiantoli kobogoli Yegesaku asama amarekaito ajina maakuto kwerangereria na ende na apologize ase murayo nde bwense utagete konago okoro burai bu exclusion instead of inclusion kirato gosuka mostu bosio ayenega tiya babunge baria bagete ekura ase finance bill iyo mwananchi abaga gukuranga kobuturwa na inde 1.5 kobuturwa bintu binde binge korugaiga yarenge nkirangiya yo kuligi kibesa icho chikokora development ninki kya informative gwakera kwa ekura finance bill ye igete ekegambero gete netiko ikabono nga ande ake bintu biri bitayikira netiko biya yamono iswali digiya litangana kegima igoncholi ko represent a constituency ya West Mugirango na decision yende yonsi nkorosia gosengo kora egento gekoro ku West Mugirango constituency na kio the first business vi kongen formunga decision ki nkoira and that is why siasa kero ya ruro igotogo tebanga inki kwairas a constituency ya ekero twa sete finance bill ye era city committee na gote bikarenga na kaneti president nga tigara na mangana housing sirunga lakini ya se finance bill ye njabwate housing levy 3% na nyegikirete kama titiri ekora konye petition ya rura saba ali konye abantu bangumuire konye kina decide nga nkubwa storega eserikali na se finance bill yeria no chibese chia magendero na imeshara na matumizi ya serikali ali ekora insekwere saba abana inchi buya a finance bill neye kworokinga nga kichibese chigo sangiririwa chigo kora bintu gete
lichiko ligoteba ebinto bigochigokorwa igo bikorokwa appropriation act so buna toleiga lichiko ndiro litebete nga abakenya nkitwanchire togochigokora aso mwaka uyu uwanza July mpaka June asa appropriation act yeyo no ata CDF yeyi yakira omuntere amagenderonsi yagochigokorwa including industrial package chiane including chibese grant cha kuwait so buna bunge umubunge teyo nonye noyomo okanete appropriation act gotonyetetie tukateba nga ebintu bigochigokorwa omwaka oyo nebi finance bill neye gosoka kibese kigochikobikora erusie bango erigichiloni so esabu ye finance bill ye yaretetwe igete neine ase bintu biri twanchira ndiro twense tubuna bunge na Kenya tokuchikokora and therefore to wanchira nange bintu bikorwe omanye kuanganga bese nchiru sigwa chikubikora toraigwanira ncherendete yenga bese ichirarigikwe enchera onyekere ekwera ukari gutanganira enchera onyekere igoko nyereta une amendment otebe nga tinyiye kibese chinchirwa kirwa igonde bwensi yogo totebinga nabwate enchirinde asare ko yereta na igase finance bill atebe nga chenchia and indeed nja chenchetigwe egeko gerantwa rusetie housing levy yo from 3% to 1.5%. Yes. Ntwa rusetie ebinte binge byachenchetigwe ebibitari gokwano. And therefore bunanje sibino Mogaka. Nangeta mangana housing. Tuasugumira ya rusi from 3% to 1.5%. Na bado tuangire ingambo bere. Pake serikali yeganchanga okay esa uliye yangirwe igotogo kora adjustment ye mesahara of about 7% so that chibese chiria umundarusi 1.5% chira digwe through a salary increment so that there will be no effect on the pay slip yomokoliegas. So as we stand today yes. Umuchando na abwate na amayeta abantu bana babwate no housing it is like there is no deduction on that one. Lakini nonigo na kigente kiale kwete chinga ki taxes chia kirire go chigoro cost of living ya beire igoro. Andi yake nuko kirete na ikiagerete abantu bagatwaro kunguro konge yare go chinga kichingao ebinto taxes ko sigitamente iri go sigende geta kinetia maguri ebinto bare ko irangorake. Na bari ko irangorake. Lakini kuira kungorake angabono igogotote bingange twera netia aliase appropriation bill torusie industrial park ororo for example torusie development chimbwate 110 million chiko chikwaga chiskuru aseito torusie chiparo ororo torusie angabu no togokwanira yes onye tora abantu bekene ya to kolo kiga igange binte byose bikorwe umanya gochote benga bono igoriri yakinire bono. It is either mutagete ensegendere mutwe guse mutageti onye mutageti asito kwana ngatali as finance bill anga mbire togo chigokora togo tebinga drop CDF rusi chipara echokote bachiko chigokora lakini toko rusi madeni yalia ensesa inetio chi wakana and that is why ngote banga it is only unfortunate na ndima etenge gento kegera tabantu baro setene finance bill yeye nelinga eserikali erororo igo ya promise ti abantu eke lakini egokore ebidebingao yes and therefore ligereria buna bono aba CS tukarusi 26 tukaikia 50 ono tabuketinga ngwe tuanje tebuya iga tuwezi bituanjete lakini yali maminja nayo goteba ya ngamba mija ekigambo gyache togoteba lakini rende ase egenteki ekerogi akoretwe onyuri atagenda kotini angano lakini nonigo nkiabete pronounce no endi bali barenge bo murai umukoro
nkiabu kwa nitugona bare ngibugira lakini akabetera likogendera bosio bono na kingo goteberinga lichi konje manyetiriro ndiringa bali barengo abakuru ekoti nere ya employment ya chiete gatebanga abuo mbuya bali eyende nero ya chiete gatebanga aba bamentire nonye mbali bande barengo mbobe bali so ga buntu bwate problem tumanyetinga bone ekoti ya yatebiringa bali barengo barabuo no problem aba muamente te 25 babere bakamera 5 mbali bia bono ekoti ya chete igo ya chete labu no bokongubore ekoera court te gokwana igore ya mangana ekoti ende yatebire again maminja etachieti apiri again maminja so iganga ndu bwate problem nge court nero yatebete ngabaliye nambiri enkoro ya rengo is okay lakini ya chete nyuma egatebanga tigaba abisini aba bamentire nonye mbali abakoro bobe bali so bono nkiokogora kurwa bwase koti gwikira boniga ya trenigwe otereni gukora kuneterenirie yes which is okay and that is why ngotebanga igikoti buneterenetie igabo naria sa appropriation act iriyetebetenga ngochigwa gutwara tole 50 CAS ya igabo twarusi kuruga toiso konyore njira yo kurusi nekipara torusi nechitima torusi nechikuru dogo chikwagacha aliyebesejereiranes so that is where they are anyway intwe une epati ya Jubilee igotwatebanga se a program ya magenderere nkubwa tsitone serikali na inchire kinago tebelinga kerondo chinga na bekiru chibese chechi sukuru chechi sitima chie industrial park chigo chikulika balimu ndigereretinga as a financial year eyoka umwaka oyomo na inche constituency yane nkonyorere chinyonkererete billion itana kororekana tangu independence no chiake sabu obekera ni chionsi chiajira constituency yane gese ya uhuru ya azete nchigo ikabo na kinare kubolia abantu nga ogotera nkole kulikuwa nunga onye no kwarekero kianu onye naye kwa rumo chumbo obekere finance act yebwate a billion yao nkikware gokora bono mushimwa wikira boni ekigambiro kyaranyete nini so far nturamanya ngiyo chikoba bukimotwe ande hakiyate ni kabisa what next ngegotene ni kabisa nonye ntwanje niko gambe bintu bireke gambiro chinjire kirabe ibere tarikerege ntokerase finance act area kerekebe ya mbiro bitachinchiri and therefore tekoro kwembe nechira inigete alternative way ya monechira inigete chirabe repealed ndige cha fresh krochi abiri repealed chirichi atigara nchigenderete ine alternative 1 koti isegoteba nga gyonspinekebe igogi atebire nga nonye ne mesale be kiroro le gwaka na bajachi abo nemebe etereriwe that is why ngoteba nga a court nesa ulinde batale gosomi gwebintebi mbago sete ese sauli to gotenenia askibesa chikorwa finance act utatenene ti appropriation act anga batenene chi court chisiekwe egasi yeserikali yesiekwe egekwera ekero obitigete bigenderete ngaichibesa chikoru chiko bikora yes so igabo nto bwate a very serious problem bantu batorochi ekige cyo apili wa gose murobiro bikiro court gere mbabegete 3 judge bench but noroche ekingo gotebinga a judge ekorigerelinga ngoteneniere finance act to goteneninga bange yeterusigwa utadi goteneni biri yari gochikokora because bono utageta baskali bagenda kolega asi batabwati besa batabwati musahara batabwati maguta igogo totebinga yo mojaji utagete gocha kotini utalibwati musahara utabwati maguta roli that is how ridiculous it becomes yekerukirire as a financial expert which I am yeah lakini ebi mheshimiwa ebi gochikokora some of them neji policies che serikali eliero taibo
emente teigo serikali teyero ni taiyo serikali ya Kenya ni yira yes serikali njika iyo ibiri ina ina kila tebetenga manyanga egende gekoro ku appropriation act egende gekoro ku finance act byose bimbiretira asabantu bikakora public participation yes and I'm saying a story is very simple onye ndo targeti bango igotogo tenen service in which case serikali te ko need vese chokora bintu onye ndo targeti bintu bikorwe uno mo accountant togo tebanga aiga usages in sa sources yes that balance sheet must balance yes igo tu wane buna ba Kenya nga inkito targeti ke korwe to kerusio igo togo chansa toke yebango keribibia twanje tabikorwe byoka bitigano and that is the technical aspect ine chinga kichiri gote bana bono serikali gote bana taitiko ira madeni mange guchi koru isiko igetegete ere isibesa koru domestically gagestore lakini kwa yoranga mikopo nere gendrete gocha o maene mbolinga mikopo nere gocha te ko loan because to akolire limit ye to yosala chibesa siko yes and so whatever maene buno finance expert yes Kenya ni bwata banyene abaraye na inche yes usikunyirigire bune company ekero obwate amatumisi ara mange kubwa chibeso obwate kiriyo konyora amatumisi ya etanetie ebitoki obwate yes asabwo e company ye etokonyoroka insolvent ase umuntu gwe mangani chibesa wechibesa nga igere fukara nekere company yere iko either ego siekwa usaba nyene barangeriwe bamente chishare bona ase company ya Kenya nere bango you to tuko buturubone you okwakaniwa upende usipende keko ere company yao yes no target security company ye kwa yesa vile security ne bugore chibesa chiabande ko rusiko chibesa chigo gachiakana ngo chiakana no mo Kenya yeah and that is the reality kere citizen etagete manye so that ekero okorora bono nga for example eye para bu expressway to imogeti chibese loan eganyete to akane eye to gusamba so to guche gwakana eloni asegento tutabwati lakini mheshimiwa gwikira boniga Margaret Nyakango uyukuriria mangana control of budget na tebanga tamanyeti edeni ya itutubwate na kiri noni no ababunge moto tebi gwikira boniga ngagia bere service gwikira boniga nakimu aligirire kiraniga sino kurigereria chibesa irenga tubwate gwika bono njiri chichugwa kanwa ngore tortoreri sitina omotienyo ori twakane techinganiga nijitigarete njirega inumuna ababunge ngurigere mo hesabu iyo ngaimwe igire konyirigereri chikomiti njiro awao chigokora ebintu bya finance tinjororo gonde se committee ya justice and legal affairs ngabane committee erenya para ya bachumbe buna bagutumika chibesa cha CDF yes batia mangana wakwa na igoro ya control of budget tintagitiko ya ira seriously kogera mo control of budget na chete bunga gakwana mangana da minetinga igaruete as a professional nga tometu wakana chibese atamanye tieki agokora you know omuntu okogote okurusia mangana bikoba buna yo uhitari muntu okoira serious for anything yeah and therefore inche with a lot of respect to the control of budget timbu atuma no accountant timbu atuma sikani asama ngana agokwana because aba accountant yeto gokwana numbers yeah yeto gokwana na kikere numbers akiri nkimumutire to bisi numune bungo kire baka musu ya ino okwanire binto ya protected okwanire binto biria bono nga tego to beka aberene obviously get protected a year I can tell you for free nga obviously yo amangana
agotebwa gwete ase bikoba byo yorobisi egyo tari sambamba nekyo expected tie umuntu bugorete yobisiria agutwara but ayo tindi committee ekyo nonye nayo mwana inchi onyo umuntu obegeta obisi werera to hesabu yebintu ogotebinga tamanyiti ngiya okora obisi egyo tigankobori ngiya okora obisi egyo nyatamanyiti mushimo chinga kichunyure mukonyi bo muraipense kera bagoso obisi batebete n'abanyorete 63 billion chioka ase kiganje ge serikali ase kiganje ge serikali ngigina cia tikitu ne serikali eri enkoro regime eri aedete aruo ayu oyerento mwamini Deputy President telie anyway as finance chinsi na kingo gotebinga abantu batenerete kibese chinsi no mu minister Njuguna ne governor ya Central Bank ne control of budget ne kero bagukwana abantu abwo mbali gukwana nebikoba byabo igo bagosoma igintu bakurelease bakoa abwo gontebia kende nkeyo bali gete bakabeke se yabo bagotebinga this is the government statement Iwana kingo ukaniringa za ingine Kenya ngo mwanchete na the media in particular ngomo tuna kwanenga para mwalika mwata this is the gospel mheshimiwa ege maeneneke yes onye pakoyo bekire abishe you control of budget we komonyene obonete kwirwe gitambukiro gocha asenyombe nene yabarai inwe koba information yetaliengia ningo abakenya bomete ko believe egira nero begira sinamba kiria egatiere na no mheshimiwa Gachagua ningo abakenya bamwende ko believe Margaret Nyakango tayo lakini ero igwa debrenga tubwati kwegena sare listen tinda etio kwa nelieta kwa na office okay office of control of budget matter the name is not important the bearer of the kero onye ndiri kwa nyoro kiga ero liswali lyo kombori statement yeri kile na office yeyo egokwana mangana yogote bakwanire akantu a discuss yes and that is why ngogote binga amangana abantu bakogenda ba mumure bikoba byabo bakwana nyabiri ita office yegokwana yes obviously igekurwa a written signed statement nejina bongogote ifofuringa there is no such statement okay there is no such statement and there can be no such statement tekobo yona kingo teberanga statement bune yise kutoka nganero angaliona lyo gutugori ngabachumbe ikimogo teyo ibire bintu moko genda jiba kusase mukale mwo mwishiwe kama nyine na kimutrata olende sawu mutotebina ki goikira boni gasabu oyiga dinero estwaikire kibesa sebwate nechi akari nechi kewa turaje bo kwa iwa okiyo mtata bwe komo nyene ugagotebanga ande akatwakanire over kibeza kiri tutakeye kibote ko bayire gitambukiro rende okiyo mutata na otamisi lidium ki ensegweta momotige abela moto kanana mboro okiyo mutata na koti yes amangana yonyonya begete oyabekire koti serikali nkubekera machibu koti ikina kimusema kweli igo uwo cyana gukora drama siko gaiga ikende nkeyo obekire osoaire a finance act koti yatene niwe abanyene finance act yo solicitor general ito Shadrack Mose na serikali nkubeka bara machibu abo ari musema kweli egere jaji bamanye kurigereringa who is fooling who in this country so ebinde tiatango yo kira okwadirega ebimbiri konia ase ekiro yabantu to so bir finance public finance mweshimiwa amandamano nagendrete ayendra korabara go bigitu suri mutwe inkyo tarachira amandamano ande Nyamira mwasambe bara bagoteye bari intwarora ya sambu kabisa abantu bagaturma kabisa ayena kiyoto liona na asimiole Gankuira liga asekwere yu egendo gekoro kumanda mano asege songo gekoro ku procession okay maandamano tayari Kenya alia atoira ase katiba maandamano yancheire
ase katiba igekoro ku omurubikano iyo kurubikana muramo inyorokie ase kwaro riro kurubikana anywhere in this country egento kero ne criminal chipretendatinga nkorobera chire chigosaria mali ya Kenya na mali ya serikali and that is why ngogotebinga abantu batagete commenta pay asaba Kenya batagete commenta aba Kenya oburu asogo salie bintu nche onkumetinga serikali kiye ya serikali kiye omuntu akoboka ogotangaziranga itukogete paka itukogete ngocha tore gosalie bintu bindi naende ogendo abwata abasikali be serikali gosalie bintu bya Bakenya including usamba chipara lakini ukaninga saa ingine intori serious sasa lakini mheshimiwa but ekero twaikirabo omuntu bwate a complaint inde yonsi ikatiba ngotebere teba ekero gokora umurubikano bwogokoba a complaint ose engane eri obwate gusumbuete so yotagite gokobera yes otebe indi narai ne chinsa anenjera kyoko bwate serikali ekoaba sikali bagokoba obe protected okore haki yao lakini mheshimiwa ntekinke yo Kenya nkera koru Kenya egento kero ya abumbiyo goteba yes lakini abana siasa bahatene ni bakeda isi bagoteba boka banyenenga none jinga kichya magega ngori gitwarenga abantu twabaheti maiga bacha baso asaba bande bakorobekana basalie bintu ekero pako mwana siasa gotene no kwana igo na inde paka yarokanire umurahiyo mukuru chimburi kya inche ibetwe egatebekana na aba niko barengo umurengo na kigucha gotebanga aba batebire usina abazimio na basalitie bintu na tali ondo etetigwe agasoigwa asaba bale korobekana egera agasalie bintu egiarora atebenga na aba bazimio basaliti na tali ondo begetigwe nganonde ekingo gotebinkeringa murubekano tuyo beire Kenya ebintu toroche ne bya majambasi agusalie bintu ya ni lyogo lyogodira n'abajambasi amachika Kenya atebetia aba Kenya n'abasikali batumie chinguru chinde cyose chisaine gotenenia amagima abantu taumia na ende tasira na mali aba Kenya tasira because yabuno twairese yaito kuika gutumika masasi amasasi nara gutumika because na gotebinga aba Kenya mbaititirichi kuri gotebanga igo gotumia force isaine in self defense in protection of yourself and your property and that is why ngotebanga aba Kenya baminto especially bali bakuiwo mu yone obugima negento roena machika musakanete ubugima mbo affected ekero kurumwao ekwera abana babakaba sae bakoegwa bakolikwa ochikokora ebintu ebi the situation here very sad yeah egekogera onye numurubekano and one day ngocha go demonstrate in that constituency ya nebuno murubekano yogokorwa orubolinga njomo example represent ya ekerobu atamaramiko incho monyene nkoba nayo buno muchumbo toira mararamiko yo asatakire but wangu kani umuralinga nchenomo Kenya yeni mwata chi passport ndairukire go chiande onsi lakini abange baba Kenya tuwotigarama andita yoguche na yura ya ligori nje muisode na chore twe igori ya cost of living ta inje nali kinetiaria Nyamira town asinale gusambirwa kipara tali yayo kinetiga bosongo ase mugo sambe bintu yona kingotebanga nto tumeka cost of living ye bune leses yo gotiga mekora yaze guita abantu baito yaze kongenta abantu baito yaze era ise koleta sara yeko era mangana yiga ko era biasara ndigendo go kolengana nayo roche babu prison yogo soyebara that is why
ngotebanga ntubwate every reason yogokora umurubikano according to the law lakini bono murubikano tuyobeire tuyotangasirwe amatangazo toroche na y'abantu bakunganyia abantu kurwe biasara byabo baguita abantu and therefore bagotongia bali baire libaga kulinda bakenya na kulinda mali yabo osoka ukabiliana na barabu and that is the sad story about your query and then it's a dramatic about your interview amandamana India city mbura city nga igore saba agacha gaika bagatebwa bodo IBC tutatagiti bagacha cost of living ekenege ntokyo moelio giachite gukwanwa moelio iguise gwake map yegente asekia rwete gocha gokoranga muntu na abantu mbere batagete guchiesara bakenya batolo injina tebete inje sibin Mogaka onkobolio Gusii Kenya ye ntuna abantu kwerigeria ya kirikege ketuerigeiri tigatokerende ya onye tokororanga gokora ebia banda abandi batagete gokora ngokonye katole ya and what is even annoying nkeringa ayeto gokora maandamano mwao nkigeko era abantu bakuline ruguchiruri basombwa bachigokora maandamano chitaoni cy'abantu bande yes mubwate mumanyete n'abantu bosombo bari so me clip gaiga byose byo maete binte biro kamera abantu bari gusamba kipara Nyamira tali banyamira mwaba maete batoko bari ko ba organize bakeiga na bara abanyamira basombeta abantu gocho gukora ibintu and I'm saying ngiro mino gendo korere murubikano serikali ndi yalako bwata mwishimiwa linde tochiko verify kabisa ambayo kwana naona nkigusi boli linde Eltura ira nilina ki nge serikali yatako bwatera linde tumanye naba nabubalia baruzi gwisiko tali bagusiba no igwetenga ekero kiabeire nganchu tukwane na igura abandi bagoteba ngatika kero muntu bwatire arasi boru kwanza abantu mbabwatire ngina goteba ngamboli elinde egekoera nje unamanyete abantu mbale babwati mwishimiwa chinza chetu cyaminyokire sana cya elire ndoje kigirida ga 13 igoro ne chinsa isano cy'ubutuko bwa lero ande yake ncyugo kwanero mu Gusii akero to cyugokora ndo chinsa chetu cya ere tiga angi kandi ekiyagera magana takoera magana takoera ikingo kwanero mu Gusii nogo toma magombane asabantu basiriyo mugima as a situation ya Kenya yenyorire na kuboli nyasa konye bali baumiete babwene bwango na kuboli mu Gusii ndo bwensiasa tole toteme koba safe siye tali yao eliane tigatoteme tobe safe nechi decision to koira asenga kibuneye kibechi decision chigokonyo mu Gusii yagenderere kwera mu Gusii igari kirasi asensema ya Kenya ronate birigo na boliriye bali bande bonsi babwata malalamiko inchiranero yanchiriye na machiko na endere very safe yokoira malalamikayo yes yatutumie njejo onye neligo liri obugima ligerete tokogenda guitana lichi koliria igotebulire tete obugima ubwo liria akertwe chikura bunge lichi kerio igorisoeire igoritenenirie yes onye liteneniri na court ekitokubuna lenda abantu baitu baguitana niki onye turabekene ya lakini kobolinga ntware kuganya lende tura igunga ekoti nga kiego kora lichikeri onye goteba nga ligenderere nababolire na inu mochi gosamba chikoti naende nga nabarabo inki batebera igenderere ebintebi nebintu mwanya bantabegete naende mwanya bantara rusio gusaba kwane nkolinga Kenyi nyasa toete nseyo mwando tiga tuyerende unatogotera sogotera weto national anthem na kubwa monoto manyenga condition
teyire permanent kere condition igere temporary tegera tuite tegera tuitane gekora Rogers yo motelio na kurugalia kiambere ngotera rogotera nga baminto amangana nguchinchiari amangana konjoriliare onyita guchinchuguna mwanya bantu nyasaye nari moyo wakera abantu bane ba West Mugirango one more time ngambiye mono nakubabuli toba balemereria nakubabuli tobe safe asinga tubuneye nche nirure na natebe koronali kuliragia njole inche Steven Mogaka lyabange nabe tiganete bakanjora ntabaye tikende inche nigonyeruete gokora emirimo nigonyeruete nga asama genera gocha West Mugirango aro igonyeruete ninga kwamagera muna Stevana agetu amagena ulibwe buku ikichoikiranye aro ni tayari ko yakwa giche bintu bikere abantu baitu nyasaba sesenye ande mbia mono soko ngali bageri zebene ucha gukwana n'abantu baitu mbia mono kigima mbia mono mwanchu murigereria kero ndoche chiza chia mjokire kigima li Grand Robin mbia mono kigima Roda Orina SMS yao na nyitumiro mheshimiwa igobona otobasa korengera lina teigetie ya ikerero mheshimiwa igogote abani gokuru ensemo ya abo gichora ward engana ya wanyerigereri kigima na mutumeire igobona engana yao ya ikire Dan Major yote abana huyu ni mchapakazi in less than a year in office and already we can see tremendous change mbia mono kigima aguba Ignas mbia mono kigima naye so utolikira mwana biashara KE mbia mono kigima mwanchu muligereria chingaki cyamyukire mono kero chekirida kemero kibire na isato iguro ichinsa isano cyubutuko bwarero mbia mono tigana ritokora mangana nge andi muna yaiga mushimiwa na ndika tomuchikiri tukolinde achicherinde to endere gukwana mangana mangi iguro ya siasa chorokongo rwausi mbia mono kigima bari tobwatara na kurwensemo ya kabiri moino Joshua Uta Esbon Yamete na boigo Petronila Mukira incheni gonkoro kwa John Kevatie. Ndizi TV uwenso wumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori